Башкортостан укучылары бөтөрәсе олимпиадаларында уңыштары менән һөендерә. Был уңыш ниндәй эш һөҙөмтәһе? Балаларның һәләтен нисек үстерергә? Ошо хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Аврора таланттар үҙәге директор урынбаҫары Ғаяз Ғәлиәкбәров. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Ғаяз Әхсәнович, Башҡортостан укучылары һөйөндөрә үҙҙәренең уңыштары менән. Ниндәй предметтар буйынса беҙҙекеләр алдыңғы? Быйылғы йылда алғанда, үткән йылдарда алғанда быйылғы йылда бик күп һөҙөмтәләр беҙҙең химия буйынса, право, география, русский язык һәм башҡа фәндәрҙән күпкә артып китте инде. Уңышлы сығыштар тимәк балалар. Әйе, уңышлар. Мына әҙерәк историяға килгәндә, 2021 йылда беҙҙә региональный этапта 3326 кеше ҡатнашҡайны. Быйылғы мына уҡыу йылында уже 5700, яғни 37 кеше ҡатнашты. Уже мына 2 тапҡырға артып китте бит инде. Шулай уҡ региональный этаптан определенный баллар йыйып инде Рәсәйҙең финал этабына 21 йыл 103 бала үткән булһа, үткән уҡыу йылы 153 бала үтте, быйылғы йылда 199 бала үтте. 2 тапҡырҙа тиерлек. Бер генә кеше булһа, 200-гә барып етер инек. Был ниндәй эш һөҙөмтәһе килеп сыға? 21 йылдан 26 йылға тиклем ошо 5 йыл эсендә балаларҙың һөҙөмтәлелеге арттырыу, әллә һәләтле балаларыбыҙ күбәйҙеме? Һөҙөмтәне арттырыу ул республиканың систем эше бит инде ул. Шуның эсендә Аврора балаларҙы үҫтереү центрының эше. Ул этаптан тора инде, этаптардан. 3 этап беҙҙеке эш төҙөлгән инде, 3 этап буйынса. Беренсе этап ул Башҡортостан Республиканың мәктәптәренән башлана. Унда балаларҙың беренсе уңыштары теркәлеп килә бит инде. Шунан ул балалар уже икенсе этапта һәр муниципаль районда ресурс центрлары бар. Улар уже ошо балаларҙы, фәндәрҙе төптәнерәк өйрәнеүгә төрлө кружоктар үткәрә бит инде, уҡыу дәрестәре апара. Шул алдынғы балалар менән уже икенсе этапта бик ентеклерәк эш башҡарыла бит инде. Өсөнсө этапта Аврора таланттар үҫтереү үҙәге үҙе тора. Беҙҙә инде уже балалар төрлө конкурстар, олимпиадалар аша, интервью, әңгәмә аша, төрлө уҡыу сборлары аша отбор этаплары үтә инде. Һәм ана шул балалар менән беҙ уже артабан эшләй башлайбыҙ. Яғни балаларыбыҙҙың уңыштары тап ошо Аврора үҙәге барлыҡҡа килеү менән дә бәйләй алабыҙ, килеп сыға. Сөнки системалы эш булдырылған. Системалы эш булдырылған, ул икенсе яҡтан беҙҙең унда юғары ҡаҙаныштарҙың ише бер сәбәбе бар. Элек бит инде региональ этап беҙҙең Өфөлә генә үтә торғайны. Мына үткән йыл уҡыу йылында беҙ уже Сибайҙа, Стәрлетамаҡта үткәрә башланыҡ. Шунда уже Башҡортостанда төбәктәргә бүлеп инде, ана шул ҡалаларда, яҡыныраҡ райондар уже шунда муниципаль олимпиадара ҡатнаштылар. Быйылғы йылда уларҙың эсенә Нефтекам һәм Октябрьск ҡалалары ҡушылды бит инде. Хәҙер мына 5 ҡалала беҙҙең төбәк этап олимпиадаһы үтә. Ул нимәгә мына булышлыҡ итә инде? Ҡышҡы айларда үтә бит олимпиадалар. Бураннар була, һыуыҡ көндәр була. Ул ваҡытта уже баяғы балаларҙы, автобусларҙы үткәрмәй башлайҙар бит инде Өфө яғына, юлларҙы ҡаплайлар. Һәм дә балалар ҡайһы бер фәндәрҙән баяғы региональ этапта ҡатнашалмай ҡала бит инде. Шул яҡтан финанс яҡтан да бардыр сәбәбе. Мына хәҙер уже эргә-тирәләге ҡалаларда олимпиадалар этабы үткәс, беҙҙең мына ҡатнашыусылар да күбәйеп китте бит инде. Әйткәндә, Стәрлетамаҡтан, Нефтекама һәм Октябрьск ҡалаһынан быйыл еңеүселәр бар. Һөҙөмтәһен биргән был эшегеҙ, тимәк. Мына Сибай ҡалаһынан да арыуҡ ҡына бит инде. Ғөмүмән райондарҙан быйыл уҡыусылар үҙҙәренең уңыштары менән һөйөндөрә. Был ошо тап системалы эш менән бәйле булһа,
Нисек улайһа Аврора үҙәгенә эләгергә бына мәсәлән баланың һәләте барлыгы асыҡланган. Ата-әсәләр һеҙгә үҙҙәре мөрәжәғәт итә аламы туранан-тура, әллә мотлаҡ тик уҡытыусы ғына баланы һеҙгә йүнәлтә аламы? Тик уҡытыусы ғына йүнәлтә ала тип әйтеү, наверное, хәтем дөрөҫ булмай, потому что Аврора уже бер яҡтан бит инде киң билдәле үҙәк. Унда мәктәптән генә түгел бит инде өҫтәмә белем биреү учреждениеларында беҙҙә бит только фән генә түгел, беҙҙә и искусство бит инде, сәнғәт, спорт яҡтары ла эшләп килә бит инде. Төрлө кружоктардан да килеп эләгергә мөмкин. Мына, ну, допустим, ҡайҙалыр бала, ну, рус әйткәнсә, выстреливать икән. Һәләте бар икән. Һәләте бар икән, ул уже беҙҙең күҙ уңына килеп эләгәлә, беҙҙең уже Ҡармаҡҡа эләктерһә кәрәк. Ҡармаҡҡа эләктереп, уже үҙебеҙгә йәлеп итә алабыҙ бит инде. Шулай уҡ 23-нче йылдан Башҡортостан Республикаһында наставник командалары формалаштырыу система эшләй башланы. Элек уҡытыусылар ғына эшләй торғайны, хәҙерге ваҡытта беҙҙең балалар менән уже уҡытыусы наставниктар эшләй, һәм дә һәр фәндә нимә тип әйтәйем, Ҡасандыр үҙе еңгән. Өлкән тренер бар бит инде. Ҡасандыр үҙе еңгән уҡыусы. Ҡасандыр, ну, наставниктар араһында ҡасандыр үҙе еңгән призер һәм победитель булған инде заключительный этаптағы, хәҙерге ваҡытта ул уже студенттар бит инде. Мәсәлән, Вадим Харисов шулай. Вадим Харисов, шундай йәш белгестәр беҙҙең, балалар менән бик тығыҙ эшләй. Уларҙы менә олимпиадаларға уже региональ этаптан һуң әҙерләй башлайлар, ана шул наставниктар бит инде, өлкән тренерлар ҡарамағында. Улар бер яҡтан беҙҙең балалар менән бит инде бер возрастной категория тора бит инде, һәм дә улар уже әңгәмәне икенселәй алып бара балалар менән. Икенсе телдә, балаларға яҡын телдә. Балаларға уже улар яҡыныраҡ, уларҙы как-то шәберәк асып ебәрә бит инде, һәм дә улар уже олимпиадаларда ҡатнашып, еңеүсе булғас, улар уже бына точечно уже нимәләргә әҙерләй алалар бит инде. Фән буйынса уже кәрәкмәгән нимәне һөйләмәй бит инде, именно мына еңер өсөн нимә кәрәк, ана шуны балаларға апарып киткерәләр. Әгәр дә уҡыусы өмөттәре аҡланмаһа, әгәр дә еңмәһә, был осраҡта нисек эшләйһегеҙ балалар менән? Сөнки был осраҡта уларға психологик ярҙам кәрәк. Беҙҙә штатта психологтар да бар бит инде. Уларҙан тыш беҙҙең команда балалар менән бик тығыҙ эшләй. Быйыл еңә алманы икән, ул бит инде нимә, ул уже опыт, икенсе йылға тәжрибә йыйҙы. Ҡайһы яҡтары әҙерәк, һүлпәнерәк, шул яҡтарын уже күтәреп, икенсе йылға уже нығыраҡ әҙерләп, һәм дә еңеүсе булып китә. Ундай нимәләр бик күп ул. Тимәк, өйрәтә баланы шулай бит тормошҡа. Уңыштары ла бар, уңышһыҙлыҡтары ла бар икәнлеген аңларға өйрәтә. Баланы ныҡынып, уже белемен арттырып, икенсе йыл уже икеләтә тырышлығы менән еңеүгә өлгәшә ала. Бына ошо тормош тәжрибәһенән тыш олимпиадаларда ҡатнашыу, ул бит уҡыусы өсөн ҙур ҡаҙаныш та һәм ҙур мөмкинлек тә. Нимә бирә бөтә Рәсәй олимпиадаһында ҡатнашыу уҡыусыға? Бөтә Рәсәй олимпиадына ҡатнашҡан уҡыусылар һәм дә еңеп призер булған уҡыусыларға юл уже мына юғары белем биреү учреждениеларына, уҡыу йорттарына уже асыла тигән һүҙ инде. Улар уже мына Республика инженер лицейынан опытынан алғанда инде, онда мына апрель айларында парад звезд деген бик ҙур нимә үтә инде. Сара үтә, шунда уже юғары беҙҙең ҡунаҡтар араһында уҡыу йорттарының вәкилдәре лә килә бит инде. Һәм дә шул мәжлес ваҡытында әйтәйек, мына олимпиада еңгән балаларға нефтяной университет инде уже сертификаттар тапшыра. Ул уже уҡыуын бөтмәгән, аттестат алмаған, ә уның ҡулында уже уҡыуға ингән тигән сертификаты бар, экзаменһыҙ. Мәсәлән, 9-нчы класста уҡый икән.
9 класста укый икән, ул югары уку йортына 9-дан һуң иналмай бит инде. 9-дан һуң иналмай, но 11-дән һуң барһа, 11-дан һуң барһа әлегә инде, алдагына уже үрнә юл әҙерләп куя. Һәм баягы сертификат алган балалар уже студент дип атала инде. Гомумән, балаларның был уңыштары, демәк, ул мәктәп һәм Аврора үҙәге һәм югары уку йорттарының бердәм хеҙмәттәшлегенең эш һөҙөмтәһе дип әйтергә мөмкин. Шулай дип әйтергә мөмкин. Һәм алдынгы уку йорттарынан тыш без алдынгы оешмалар менән, мына балалар менән әүдәм эшләгән оешмалар менән килешүләр төзегәнбез. Чтобы бөтә нимәне бер ергә махсуслаштырырга инде. Үзәкләштерергә. Үзәкләштерергә үҙебеҙҙең эштәрҙе инде. Шуға мәктәп, производство, мәктәп, югары уку йорты производство дигән нимә, һәммәк теге баҫҡыс менән эшләйбеҙ инде. Нинди кәңәштәрегеҙ булыр ата-әсәләргә, бәлки уҡытыусыларға, нисек һәләттәрҙе үҫтерергә? Иң беренсенән баланы күрер кәрәк, унан теләктәрен, маҡсаттарын күҙ уңында тотоп, дөрөҫ йүнәлеш биреп, уға терәк булып, ярҙам итеп, шул юлда апарһаң, аҙаҡтан уже бер яҡта мына АНОТ, ассоциация альпиан движение, менә химия буйынса шул уҡ хәҙерге ваҡытта студенттары бит инде бик әүҙем эшләйҙәр, бик мына һөҙөмтәле эшләйҙәр. Шундай наставнический ойошмаларҙы төрлө ерҙә барлыҡҡа килтерергә кәрәк, улар менән дә ныҡ эшләр кәрәк. Шулай, ҡурҡмаҫ кәрәк, эшләр кәрәк, уҡытыр кәрәк, уҡыу кәрәк. Һәм алға еңеүҙәргә шулай. Һәм алға еңеүҙәргә. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Аврора таланттар үҙәге директоры урынбаҫары Ғаяз Ғәлиәкбәров менән балаларҙың һәләттәрен үҫтереү тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.